ini tanggal 13 Oktober 2020. Anginnya keras sekali para pemirsa. Wah, mantap. Anginnya keras sekali. Ini di depan rumah pemirsa. Enak kandang manuk sitok nang dhuwur. Oh nggih. Mas pundi Mas Baca mboten ketinggal. Ketinggal niku lho. Hah? Ketinggal. Pundi? Niku. Adik paringi semarep coba pundi Adik. Ketinggal mboten susu manuk. Enten burunge nika. Burung ya. Nggih. Lah kayak gundule. Niku kan. Pundi toh? Anu dereng semerep anak kecil. Anak kecil dereng semerep. Coba lihat niku lho. Niku enten kandang burung. Hah? Kok nyangkut? Guys. Guys ketinggal nah niku. Pundi toh? Niku sang bulut-bulut guys. Oh, ini hujan pemirsa. Anginnya keras pemirsa. Aku kehujanan permisa. Aku juga permisa. Pemirsa, ini Mas Baja sama Hanun Konova mau mencabut singkong membuat peyem Bandung. Itu ada. Nah, niki ajeng endamel nyabut singkong. Let's go. Let's go. Guys, minjem guys. Sarang tahun guys. Pundi toh? Pundi-pundi sang ngerekam. Boten enten sarang tawon. Tong wingking geni anu gede banget nih. Ningali ya. Tawon besar. Nah, ini sudah mateng. Niki pun mateng pemirsa. Niki baunya mulai harum. Tapi mboten nangsal dipotel nggih. Niki ajenge disuwun. Nggih dalu. Niki diangkat Mas Baja tuh mriko kudanan kan kursine Bapak. Mas Baja rekam Rin. Mas Anu sama rekaman dibantuin Cak Bot. Mas jatuh tipen gede. Hah? Gedine toh, Masya Allah. Ini toh sarang tawon nih. Oh gitu. Oh, anginnya keras. Anginnya keras sekali pemirsa. Obat mabit anginnya. Mriki ya. Kena angin pemirsa.